Tumi amar jiddur ekkan hobor, ei gelle Rejjo Habor Bizu Melat hanyon nahi tumi hotel logoi ei committee-r hoda mujim. Te jen nahi hobor peye ami tumi nahi ejo song se bilun no po. Sen ghotonan ekka hottoman mane sotto bekkan pujim puro guri jodi ama mai tuli dhoroj. Ghotonan bolte ami sudi tenga loinei bocche no, ami se dogan di hotel di oi. Te se tenga ami ejo gelle majsotte 43,000 tenga peye di ai, bad bagi gune ja hobor potta nei ai. Hudukkun tomar bill elak? Bill elakke amar 2058 gun. Mane tomar mil oyonne o? Mil oyonne. Aro se bara tebin elak abar. 30 tenga guri de mil. Ek mile hodok? Tebin un? Na, iyogani. Battun? Battun. Battun do mamar 100 tenga guri mane sokke iye de ai. O, par mile 100. Te oi tebin je elode sigun hodok par mil? Tebin elakke 30 tenga guri de. E singiri guri bado mil, ei 2000 ugure oyonne ayo? 2058 mil oye de ai. Accha, sini ole oi bado milot token ani ayo? Bado milot token, ene do di dagre na ek moja ekku nai, bana ek moja iye agede ai ekku. O, mane sini tomar ejo tokenani ejo adot roi jeyegoi de ai? O, accha, accha. Accha. Te tumi in total tenga peyode hodok? Olode 43,000 tenga. Accha, te ami ei bagi tengagun no panai, ami jen ekkan sunne aro, tumi nahi ei jibe Bizu Melar food committee elo, tara ugure nalis goccho. Tara ugure Bizu Mela committee ami tara ugure mane dogatte nalis gocchi ami. Hodok bulon obo siyen? Siyen do prai sokkene 7 mas na 6 mas oyede. Accha. Te hono senor iye tomare dakkon nai? Tara hono suri gan no don, amare hono tema no dagon tara. Accha. Te tomar je lokkene tomar ei milor hotel an diballe hoda thai thik gora oye? Ha loge thai thik gora oye siyen? Sokke tara iye food committee siyot tara elak. Te honna honna elak siyot? Food committee elak aro te mane rejjo committee je secretary Sonnon teyo elo, mane Borot elo, te tara elak do tara committee-ttun, te Siji Ranjan elo. Accha. Te tomar hi mone hoi ecche aro do nuo guri Biju lungi logi? Ei ek bojor bidi janar poreyo hitte tomar bilun no dedon tara? Siyen do tara ami hoi no pari, tara hodonne mane bil no or, bil no or hodonne tara. Accha. Te oi tomar nalis goranar poreyo ejo hono tumi suru ano obode ayo? Hono tara amare boitok do no dagon, hono tema do no dagon tara. Accha. Tumi hoi jon ela oi hotel an do? Ami ser jon elonge ami. Accha, te aro ekkano hobor toma loge nahi aro ek dagi ye hotel don noi? Oi, tara din noi, tara mane di group elonge, tara olode di bojor attun tara. Accha. Tara group. Te tara peyon na no pan hobor pani tumi? Se agedi sunnonge tara 70,000 na 75,000 tenga peyon, mane se tongor se gorani babode ama loge peyonne aro 43,000 tenga, ei matro tara. O, se pore tarayo ar ejot no pan? Ejot no pan. O, accha. Ta ikkunu mane je aro puron bojor bo bidi je aro nuo bojor elo. Ikkunu do aro Rejjo Habor Biju Mela Agartala puribatte je. Oi. Te ikkunu se pojene hissu hobar age nahi aro? Te mane agedi jokke nahi mane mui Biju Mela food committee guri mane ekkan dogatte mole nalis gocchi ami. Tara oi je Chandan Kusum aro Otul tara hobor loi gocchon hedokken. Ikkunu judi ei tenga unakke tara mane ije gottok, te Rejjo Habor Biju Mela tara mane piladok, sedokke mane temmang suluk guribong, oi nahi do ta hoi no golle ekdom. O, bana sedokke guri hoyonne sotto ebo temmang no dagon, no pelan. No pelan, no. Hobor pelan, no pelan, dakkon no pelan, tara siyen gotton gotton ami sitte hobor no pang. O, accha, thik age. To porichoyan, tangu? Mo porichoy olode Sandi Ratan Chakma. Accha. Agedi hotel de hoide, hono jone judi na, aro judi Biju Mela or sot judi hotel dilegoi, ama dokke guri moriba, ama tengaun no pele, ama dokke guri, ei dokke guri bana ei togonan budi bole moriba de. Ami 2 lakh tenga peye, bana 43,000 tenga peye. Agedi Hainurpur agedi Biju Mela gocchonde lokkeyo, se ageyo bile hi ejo, hi 70,000 tenga na hoi hajar tenga ejo sujango no pai Hainurpurottun. Se tengaguno tara no pan. Se loge loge ikke amiyo no per. Hono jone judi sanye Biju Mela ole, hono din hotel no diba hoide moriba de, bana budi bolo bade. In total tumi ejo sale prai 2 lakh tenga moto paona obode. Ami do 2 lakh tenga ugure paona agi. Hintu ejo, ar nole do ami sudi tenga loi loi, magana hono do han guru no hadi oi do. Echen niye manuj ami ham guri loi dine rede. Di ekko boje. Di ekko boje hebatte. Se jagat ami se rin jen pai bonnok didi. hudel diyoi, se jagatu ejo dega nei. 1 bojor olo homole ar dibek tara. Suno jeyede tumi nahi oi interest babe sudi tenga lonei oi, mane se iyan gocche goi o. Oh, sigun do ekke double double guri di per ami. Ejo, egono porjonto di no pari se sudi tenga. Tarare bacche thakke thakke. Ekko do muriyo gelo goi, gari accident onei, te heyo no pelo ama somajje hudelot dinei. Accha, accha. Se porjonto he no pai. Karon jigun agon sigune do pedak do, ta mokkoi do hebak do. To hosto gocche goi. Se hostor phol ejo dega nei. To siyen porichoyan dangor? Mo porichoyan olode, mo nangan olode Topon Chakma. Gor Salbagan o? Gor Salbagan.